Chinsa ni Isato mwancho murigerero Ndizi TV na bwansu bo mu Gusii na nogendrete kwego kya kubwatia mirubiri yonsi getaseni kya Ndizi TV nigo cyaragire Chinsa Isato ekerongo kwarigania se Amayia asenchira ere yobikira nogendera gotonyora sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tubwate wetra Ndizi TV News na bogo twetra @Ndizi TV News osase website yeto otonyora wetra www.ndizitv.or.ke ero togendera gosangana ya mankere teriane Everline Osero kabana enjoy como ello. Amayia ye Chinsa Isato ni otoko ya chaka nengana yogo ichania wase abamenyi kurwa sensemo ya embassy babwatire na mayanda neye magega yoko nyoru mubere bumbusacho yomo ase nyumba yae askeria abasinyire na ningi kyairera ogukwa ko musacho yomoriketo Vincent Onyancha nwara ase Chinsa mecho ekeronta itatu manye ningi kerikegendrete asenseme yo Vincent Onyankonywete tumanye ningi kegendrete asenseme yo Mbiamono Everline Osero kurwa sensemende ye studio aigani goto nyoroboti rogo ichania semargoba yabono ekerotoregaiga asensemo yembasi eyo gotoka bona se county ya Kisii gomargoba yabono tonyoroboti buna omugako yo moitoraro kanda ke no musa ubwate miaka yaigatwa igobona atokire ase nyumba yaye gaitire ase margoba yabono umubero ni gotoka ase nyumba yaye yo gotoka iga Chinsemechi ga chembasi eyo erange ne nyumba nene kanite bune beneza kolende ambarabale ne nyombe yino mubero yo obeire kogotoka kokwana nabamenyi bensemeye igai gotwatemire kunyara kurigereria na kumanyangi kirete umubero yugotoka sensemeye nigatebekana buna omusawo yo bwate miaka yegatwa litukorie gorona bete gakorokana kolende asemambe yabono gotiri tukoria rero tarabga korrekana goiko mubero ye oba kogotoka asemargoba yabono gati yane ninde nagatira abamenyi bensemeye kurwansemeye gajembasi andake tiga batumanyina kyo musawo yakorokwa nandake na kibabere bakumanya asengaki yabere ntamba sefede yo murigero Ndizi TV nabokotebana kyo korokwa nandotebe oyosirana kyakorokos miyamona samali dangoro kufrangi motuli nganembasia Justin Mogendi no muntu twamenye na renga kintambe tabwati mangana mange endako aporevyo abwato bonge ne sigara lakini bono igoroje cia marogo baiga no arenge embasia lijisa buna saa 12 kurumamira totaramoramba kaboni twajire kuigwa reporting ananyarite kago onyari kobaga kurara twaichanire senge toramanyengie kebe kabona no toratomenya kumenya botukinga na kingi kiagerete goikero gusira kwa senge toroche bigotibia ya na bwatire njira geteiga toramanyenga ngie kebe ne chianganje sambire njira geteiga toramanyenga gusina boranya no montaga oserete toramanyanga ki Omuchumurikiri bono na inde tigankwara no mubwa menyi ore asensemeyega nerante bina kiamaite Justin oyu bono mubero yobere kogotoke margoba ya rero ase nyumba ya ibuna ko igure bona ni gatoka ase na bwate chinkoma ase bigoti byaye korende ntokonyara gotebana itiro state korende ekigetigarete ngeribuna obere kagosiria obogima bwa yatete no yomo bwa menyi kurensemeye atomanya mange erena kiamanyire Justin agoika ogosira kwae Mbiamono sana esiri etangoro gusirika omwana makori na kumirio twabere no moichano monne sana ekero omwana ochaseni akure gabune twatene ne barari twancha twoiguna okure sana etobwata magomba manene sana osokorera omwana ngibako mobuni gaki otabwate mangana ndonsi Justin no omwana orengo muyo uri gukwani onde bwensi asobore bwena bari kunyobore bwera lakini bamuitire bobe sana toge chirie kenyono yani tukure stere ndobo tukina bobo tekorora ngaki ngibari kumoboria mbiamono sana Omuchumurikiri bono ekerogendrete gosanga munito wetera Ndizi TV ni ngana boy gotrabe toko bwatia sobo ime ekerokeri bona amenyi kurensemeyega ekerongote buna umongne omunarega andaka bona bogusuka gocha otumanyigoro ya Justin nere no yomo amenyi bensemeye bakumunyira Justin asobya bwaina boigo igo baichanire asomubiro yogotoka emarogoba ya rero ase nyumba ya ina kyokoro kubaba ntengoro gubirikista kemndo Justin no mwana one Niko tu abere na mayanda manene asengencho yo mwana uyo gosira gaki ntoma tinga ingiki amuriete Justin ningo asole no muiri Justin garu muiri umwana makayone ndi yo mwali kwa moroje na marara muiso nde chuma chuma
na namba nyora andake naende tigankwa no muswate yo mure gaiga nere andake anyare gutuma bana bogusuka gocha gaiga no tore chinga kichia mabe andake na bogote bana kyokuru kuna ninkira kwani gore Justin ndakoro guturisa makori lakini ngendo narorire keze no twenge nere bono kumitina ki kurugora bono kurugora nalia kule omonchu murigeri bono ntobe tokubwatia yo amo nenda mange gekando cha menye bense meje igani gobare nekeriria ndekenene nigo bagendrete goichana igobono okonganchera Everline kurwense mende studio asengencho yebiro igobagania serikali kunyara kumuke gatambukiro kya bwango gwekira boniga abanyanyimbo mbaraba bagwika sense meje nigobono toganiti kurigereria gose chinsere ngabanyanyimbo bare ikya sense meje kumuke gatambukiro ekero bamenye bense meje gabaga ndio botuki bwime kunyara gokorwa eliko nyara kumanya naseki no mubiro yo bakogotoka ase nyumba yaye ase margoba yabono korengana amenye bensemeye bo igoni go batumanya bulitangani buna Justin nabete gakoroka na litu kule igoro egoika gotoka ase margoba yabono gaitiriko reporter ya Ndizi TV kuruga Chinsa Embassy leterani nkuru kwa Vincent Onyancha Everline Osero na radio asebono Mbia mono Vincent Onyancha rubano norobotiro goichane ya ekerabono abamenyi bensemeyo bagenete buna oboende gusemba che ubo kimbo cyokorwa eri okomanya ningikerere to musacho yogosiria ubugima bwaya korende bune gatasene kandi Ndizi TV nigo tokorwa engora ya itogo cyase ya mate ya nyagusira togotikana nayo nigo diocese ya Kisii yabage gochengera emyaka emyeyemo na 10 yogo chakiwa imeyorogo nkorwa usiyomo yigo korekana ase ekerisi kya Bururu oyoba goikeranwa nabarai au gati abo abatas Van Megan oyore gosei oyo charika ria Pope Francis muri keto Mildred Momanyi na twariganiritia manke ne miaka emyeyemo na 10 asogo chakigwa gwechi diocese che ege katoliki ase county ya Kisii amana Nyamira omoyega bogo chengera lituko elio nigo okoreka ase kelisie kya Nyabururu asomageni wesko arenge His Excellency Habatas Van Megan oyore likalia Pope Francis etengo ebiriato chingobi na matera amansu na iwekana korwase abana abangina nekelisie gyonsi Katia bali abaikera namba kwanera igoro yengencho yelitukelio gochiase abakristo lero twagwate umuyigo munene twagwate omotenerio papa ase eparish yetu ya Nyabururu na mono gase bokristo bwachakirite obaire umuyigo munene na twagokira ase ngencho twanyorire bisibi gokumia na ende maigaye emyaka emyeyemo na 10 onde guru ase obisi ya papa tanyo ikanyaburu gaiga orende lero na lieka getugende ngabono akakurwa obwanchani no bomo mbora kanise kanisa Nyaburu na nese kanyengima Omo Bishop we diocese ya Kisii Joseph Mairanakira abakristo mbuyamano asoko bwaterana asaganya omorembe gati yabarabo What we celebrate is the growth of the faith. And you have come to strengthen our faith. Because when we see you, we see the Holy Father, who unifies the whole church. The Lord will tell you how many we are in the world. And we feel one. We feel one. And this feeling one is real also, because it comes from the real presence of Jesus Christ in the Eucharist. His Excellency Habatas Van Megan oyorenge ntenenera ya Pope Francis aiga Kenya amona South Sudan na renge na yaiga. Enormous multitude of people appearing in front of the throne of God, of all nations and languages and groups and tribes. They all together in front of the altar, in front of where the Lamb is. We are here. We are that church. We are around the altar where the Lamb is, where Jesus Christ appears to us, where He gives Himself to us. And we are part of this church, and the unity of the church is guaranteed by the Pope, Pope Francis. Pope Francis, whom we also call the Vicar of Christ. I would ask you today, pray for the Holy Father,
The Holy Father Pope Francis, who is in Gusii, is 85 years old. He has a problem with his knees. In fact, has been playing football too much probably, or maybe also kneeling too much. And yeah, he's getting old. Abarai na barabom batigiri magega asomo yegoyo asebara gwano mabunge okitutu chache South Anthony Kibagendi asateba arachikogani okobwaterana eliokobolia eserikali enene kubakonya korosia epara ekogendekelisia Kenya bururu. Kama wale ambao Yesu aliponya, mimi nimerejea kurudisha shukrani. Gavana Simba, wakati Father alituma niweze kuzungumza naye atutengezee barabara, alijaribu kidogo, lakini tunataka kushikana na shule zile ziko hapa, St. Mary's, St. Paul's College na Nyahururu Girls, tuandike kwa Ministry of Roads ili vile hii lami inawekwa hapa, hata sisi watuletee lami kidogo ifike hapa. Gingo reporter ya Egataseni Ndizi TV, Litaliane Mildred Mamanyi. Abamenyi bekenyoro kya Busingi ejo gotoka se wodi ya Bobas Chache ni gobe murunganiri askiri bagatana no kunererwa oburemo obubwarengete obwagachibwe Polytechnic ase ensemeyo korengana baraboni bagatana no buremo obo ni goberere ne kanisa ya Muyege Catholic eyere maminja asibaganire bobo koiraniwa elio Polytechnic yebege kwagachwa gokonya basaye ase ensemeyo konyora amasomo muri kito Josephat Amisi na bwatoroboti urwa senchira yobime Nase ekenyero kya Busingi ekokera imeye ward ya Bobas Chache imeye constituency ya Bobasi asibono abanyakenyero banyera ko bagwesokia na kugikeria oboteneri bwe kanisa ya mom asensemeyo asegetambokero keribatebirenga ekanisa inigo yanyarire ko bagekwira endemero eyo yabekire bene ase Youth Polytechnic eyekorokwa ria Samwera Youth Polytechnic yeiga ekero ya chagete mtu abugate gento ikurunga kanisa ekara twali ali nyombe li Rapstone iyo ya chagete na batuleti bale ko beka magena kiro monte gatuse kiaye lakini bono Catholic kamanya go chaime ikacha kuchanda abantu yaki yabo mtuntu atebe tiguga abana inchi abande bon story ga ikaba toimogete ebyoge toruanire yaki yaito ne banga mwatoita tomane yaki yaito tokora ki tokorwana bana inchi kosebano tiga akamoi bungu Wane ibungu ebyo kabi abeto mwalimu oya atigere tu abakatoliki bali gosabera bakamegocha bakamuikanye akaba ibungu olende akamwa ibungu bono bakaba gotwala ibungu korengana n'abanyakenyoro abo nigo batebire oboteneri bwa Polytechnic yo wanyarete ko babakoenana aneri bagagucyase ababwatani be kanisa yo wanyara ko bagusasimerawo ase keregeke lakini korengana n'abarabo nigo batebire kanisa yanyare ko bagikwira egetambokero nanene guika ase cyobisi cy'indemero na koegwa title deed yirete bono anene ogosiekwa gwe Youth Polytechnic eyo yansemeyo adenga kiago korobata go chicha ago chakotebanga nero bucha kwagacha ata gitato itera abana bagosoma inda abana bagende bachikutoibira inkenara agina bwate tokonyoranga omo ikanisa omurayo omagasari kuru ikanisa ya salingi akababuna nulio seriwo ikeraika katiega kanyore komiti yesukuru aikamwari baganga ki perra nyamagwangale igobono gwikiraika kero mojo no biuke tubwata Moisonde ka Jumapili no tenya sawo yo tugusaba kango mufata gakwete n'abantu baye gusekangera iyo muitonka na kwete asengenje yake bagoja kutaka kutoyibera ubole muturigerere batekana n'abanyakenyoro abo boigo nigo batebire Youth Polytechnic eyo yari Samwera yanyare ko bagosie kwa asekere getambe eye irere abana bekenyorekyo bakonyara ko bagotara asa tambe ryokorigia chisemi korwa ase Youth Polytechnic echichirange nesemeyo Njenale gotebaiga esukuru yaite tigeira ne tokonye ne bichana asenyencho kurutu akolete na tunto kolete form fwe bichana ebinge toliboga talibo etu achiko genda alibo songo ekanyoro gotumeke transport injera nejibe sijinge tukatatige Youth Polytechnic echenka tokonye eri tokole chikosi nto chikoiba kanisa kade bwato murogerio muya te kobetereri kotwara umugondo yo kababunanga ne uye kanisa
na ndayet ari landsi teri goteba ngane kanise gwanta kabaga igane sukuru gane iri koborro igomba misiridi abantu na koreta ugoitana wekenyoro osene kwa abantu osekeragereri kwa abantu bagwanite kora bago chigoro Niko boigo bayeganirie obotenere bwa serikali ya kaunti ya Kisii ise oburaibu ya Simbarati anyareko bakoenekia nyoriro oboene kubatikana nengane yo anene yanyareko bagekoleta amaberera no gotaigwana gati abamenyi amone kanisa eyo yensemeyo tutagite serikali yetu county government county government yetumente chinguru elinde estimeyere gayeri guga njebona yakurchuma piri ye karawe gisa kiabete kone begeta ko basa kiruto obisa Ndizi TV korwa ward ya Bobasi chache ime constituency ya Bobasi ime county ya Kisii elitarane Josephat Hamisi. Omurai wense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto amono murugioye Recho Ruto nigo baikirana asumuyiga bwo gucengera emyaka 50 yobosibore wense ya Uganda awase ba Ruto abagagotena obuyambororo n'abaraikorwase orogongo rwa East Africa obwaterana eriokoreta monchererio nabo igo koreta amagendro egatie Chinsa chiga tetunyora roboti rwa senchira yoboime. Omurai wense Dr. William Samoei Ruto nigaikirana imeyense ya Buganda eryo gusanga n'abamenyi bense yo asogo chengere emyaka 50 yobosibore gokwana somo yego yo Dr. Ruto nigateba buna obuyambororo buna baraikorwase orogongo rwa East Africa koreta monchorerio yobokorerio obuya ase abantu bonsi. It is our place as leaders and as citizens of the East Africa region for us to work together so that we can transform our borders, which today stand out as barriers, and convert them to bridges so that goods, services, and people can come without any kobeko mokia eriokoreta amaunchererio asorogongo rwa the investor community in our region to take advantage of the infrastructure provided by the EAC and the ACFT. Ateranake magendro no nyana makongu au abeirega koinekiwa asenseyo. I congratulate all Ugandans on this occasion of the 60th anniversary of Uganda's independence. It has been quite an eventful 60 years. In spite of the numerous problems over these 60 years, Uganda is now standing and marching forward. 1.2 million tons of fertilizer into East Africa community, while we have the raw material for us to manufacture that fertilizer and save ourselves. Has enabled the economy to recover and thrive. By the end of last financial year, the size of the economy was $45 billion, having grown from $1.5 billion 30 times since 1986. We are sure to finally involve all the homesteads that must be processed by factories. Chinga kiecho nigo omurai wense ya Buganda amuokoboko omurai wense ya Kenya asoko bwobo chori asentunde ntangani eriokora ense ya Kenya. Ever since 1989, the NRM always won all elections by absolute majority in both popular votes and the electoral colleges on the first round. We have never had a second round here. And I congratulate His Excellency Ruto for winning on the first round. Ngoripoti riegeta seni kia Ndizi TV erietariane Everline Osero. Ensemo yabagakana bangina korwase county ya Pokot nigo babeire ba gosikura sesemo ya Pokot nigo bagendera tene mirobiri yokoenekia buna bakore engana yo gusarwa kwa bana banyaruka kurengana barabo nigo ebikore imono bigokorekana chingaki abana basiekire chiskuru nabangina abo batamayitu gose amangana bunayega aitrene chingaki nabono nigo baborire ndo bwensi okobwataniwa asa mangana yo gotiga nako umwana munyaruka chingaki chinyororo cyo kwegendera bya as amasomaye nabo igoko mwachinga kinyororo cyo konyora oboyimo buya buri mutwe.
Kukaa chini na wazee wa kimila, na si wazee peke yao, mpaka wamama wako ndani ya hiyo Council of Elders. Mwaka uliopita mwezi wa pili tulifanya declaration alale boda ya Kenya na Uganda. Tuliweza kulete wazee pamoja ili waweze kuongelea jambo la ukeketaji ya wasichana. Tunajua ya kwamba tuko na shida sana katika boda zetu, na ndio maana ministers wetu ikiongozwa na minister wetu Professor Kobia walisign action plan na walisign tena declaration wakiwa ministers 5 wa Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia na Somalia, kusema ya kwamba tumalize ukeketaji katika borders zetu. Mimi nilikuwa nimepitia mambo ya ukeketaji. Wakati niliona uchungu ya hiyo ukeketaji, mimi nikaamua, nikafanya kiapo, nikasema sitawacha mtu mwenye ananifuata nyuma kama dada yangu apitie. Mimi nikachunga dada zangu mpaka hawakupitia hiyo. Wakati sasa nilizaa wangu, nikaanzia kwangu pia, mpaka majirani sasa wakaona huyu mama anafaa. Abasai wetanie miayemo kurwa sensemo ya Malindi nigo babekirwa chigutwa amayiga yo gukora amayigerio ase chikosi au chamaboko unentiremo yo kwegendereria ase amayimabo mnyora buna enseme ya Malindi negatie chinsemo chia chikumete ase abasai wesona neno busari wechingencho au anene buna obotumeki bwa mariyo yo gutindia. Tuko hapa Shela Malindi kuja kwa hafla ya graduation ya wanafunzi waliosoma subjects tofauti. Tuko na subject ya computer, ile basic computer ama ICDL, International Computer Driving License. Tuko pia na uchoraji wa henna kwa wanawake wetu ama dada wetu. Tuko na pia ufundi wa simu. Vile mnajua siku hizi kila mtu ako na simu, na simu pia zinaharibika sana. Kwa hivyo siku hizi inataka ufundi. So center hii tulianza mwaka uliopita mwezi wa 11, na tuko hapa Malindi barani. Leo wanafunzi 142 wamehifadhi ama wamehitimu na shahada tofauti. Katika Helping Hand nashukuru sana shirika hili, manake nilipoanza kusikia shirika hili nilisikia tu kwa rafiki zangu. But the first thing ambayo nilikuwa nachukulia katika Helping Hand nilikuwa nafikiria tu ni shirika ya Waislamu. Kumbe ni shirika ambao inabeba katika pande zote, kwa sababu katika dini yangu mimi ni Mkristo, lakini katika Helping Hand haimaanishi kwamba wale ambao wako pale ambao wanasomea Helping Hand ni Waislamu peke yao. Kwa hivyo nashukuru sana, manake katika Helping Hand ndio ambayo imeniwezesha pia mimi kupata certificate. It is my first time, niko na furaha kubwa sana because it is my first time. Heba goteba oborema tarigetango na igo oborema ni gorobore ayanigaine kiwe ase ekinyoro kyabo isanga tuwe yo toka se ward ya Itibo ebunge ya North Mugrango imeye county ya Nyamira ase umusacho yo maseretari Chad Mesa Nyamnyamu abeirega komenya no borema korwa bwate miaka 5 nemo gwikabono korende niga bwate kewa kyogotera ekyo kyamukonyirere kwegendereria ase obuyima bwayo muri keitokorwa ase county ya Nyamira Job Mangi na bakonyora chingaki na gusanganere ayoyo mintorero na chekina hororenga yorabe kwanwe kobuga obole mamboli kegomi ase obugima ntwaba tugutarira ensemo yabo isangatu egotoka ase ward ya Itibo ebunge ya North Mugirango asitumirana no mugaka oyomo oyo bwate ekegwa gegotera no nyanga kabwate obolema Ongoro kwa Richard Mesa Nyamnyamu nigo aiborete buya kurende agatwara oborema ekerabwate emyaka 5 nemo egetambo keryo kogenda kinyagitali elinde kuligia obokonyi nkyabete gekubeka amatunda sena atangete koirwa atangani Nyabondo kere bangira Nyabondo bakankorera operation kabekere chichuma ekere na ikaka bakana kongire kliniki ya Kisii esengencho ba antigete nkaende nkabegeka
bona mauga ikonyaikire gokonga imbari kunyara koba ba kunyara gonkonya egera magura yanyare ko bakagutara oino oro muchando enka yaye njabetege guchaywa n'abamate baye engana yabetege kumuchanda asenkoro mono kinia kerona twaro bolema ikabanyara ikareta chichangamoto chinyinge asobogima bwane ekiagera nonye ne family n'abantu bali batoetanaine nabo bachiete kurigerera bakarana kende nkiyonda nyare bagansa kongita omoyo bagatebana tigambe igo